ngasi harumwa mahafali yahe le daho la ANACM. Baanda yapvo, yo wadjibu uhundra ye amri yahe madhwamana kabla ya hwendesa ye mahafali. Ngatsaho ze swamaha zahatru ha ukaya hama nde namna mzidjuwao. Wakati ndo wa dharura, bal haula utukufu wahe shuhuli, no wandru ikao ndo waripara pvanu, yo wadjibu huka heni mdzima ndasi yahishimulwa ha zila daraja ikao ndo za mustahiki. Kwezi watukufu, ngaridjo enda na utsaha mze wahatru mdzima yarinike ye fatiha ili ridjo handisa ye mahafali yahatru yanu. Haizo, ngamtsaho ye madhwamana ikao ngwao na ye protocole warinike amri ya uhandisa ye mahafali. Hama nde mzidjuwao, ngari tsahao swamaha wandru ikao ngwao ne protocole, waangaliye mheshimiwa Colonel Abdallah Rafik, directeur général wa sécurité civile, yahentsiwa harumwa ze za mstahiki. Ngaridjo utsaha wandru ikao ye nafasi ya ukantsi ngiyo, wandru watsengele ha ukaya harumwa muda mshashi ngaridjo enda na handisa ye mahafali yahatru yanu. Narinikwe fatiha kwezi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi mheshimiwa waziri wahe misafara ya baharini no hawani, mheshimiwa Biarithi Tarmidhi, kwezi waziri wahe ze habari za ndani, e mwana mamu wangu ministre Fakridine Mahmoud Mradabi, ikao ngudjo riwaswili pvanu ha muda mshashi. Kwezi mera wahe le jera la Nguwengwe, ikao hatukuze shuhuli inu, e mwana mamu wangu Mohamed Ibrahim, udjulihano he ismu ya Diop. Kwezi représentant wahe le daho la ASECNA, e mwana ma Hafid Darwesh. Kwezi directeur général wahe le daho la Comer, Omar Mohamed. Kwezi directeur général wahe le daho la sécurité civile, e mwana ma le colonel Abdallah Rafik. Kwezi directeur général wahe le daho la emploi, e mwana ma mwanashe wangu Said Hassan. Kwezi directeur général du fonds routier, ikao ngo tengoni hunu, e mhuu wangu Mmadi Kapashia. Kwezi ma secrétaires généraux, ikao nganyi ho mtsandzani hunu. Kwezi ma directeurs techniques, ma chefs de service, wandru wahazi wahe le daho la ANACM, ho ujimlifu wahanyu, ne ze daraja zahanyu, hanyu ntsi pia. Kwezi watukufu, ikao muhudhuria harumwa ye mahafali yanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsinikiwa e sharafa sha hwendesa e barnamaji inu. Ho wakati namna uliyo, ngamdjo huniruhusu rende ha uharakifu, ha ukaya ngamdjuao ukaya le djuwa lisaliwaswili, opvahanu ikao ndo liremao. Baanda Kabla ya umwonesani e barnamaji hwandesa e mahfal, namniruhusu ha mukhtaswar nonese e barnamaji namna ikao ndo yakantsi. Baanda ridjo utolewa e fatiha, ngaridjo henda na usoma fatiha ya ouverture, na fatiha ikao ngedjo uka commémorative, idjo urehemu o madirecteurs généraux ne wandru wa hazi ikao waka harumwa le daho linu, wa ribadingo, Mwenyezi Mungu yadjo warehemu, yawadjaanlie ngwao harumwa e rehema ya Mungu e makati yanu. Baanda yapvo kwezi, ngaridjo dunga aya za Qur'an, ikao ngezidjo usomwa ni ustadh wahatru Ali Abdallah. Baanda yapvo, ngaridjo dunga mot de bienvenue, ikao ngedjo usomwa, ngedjo présentewa ni emhuu wahatru, commandant Mohamed Saadi Anzi. Baanda yapvo, ngaridjo dunga e discours ya directeur général, ikao ngudjo anike e mwananya e badala usiku wa leo, na nde mwanama mhuu wangu, Mheshimiwa Ibrahim Mshami, hafidhahullah. Baanda yapvo, ngaridjo urenga mna muda yapvo, rifanye attestation de remise, ikao e personnel ya e mtukufu wahatru ikao ngondo na uhantsi ze dhwamana. Baanda yapvo, ngaridjo dunga e discours ya mheshimiwa directeur général entrant, na nde mwanama mhuu wangu Abdou Modoha Abdallah, ikao ngudjo hudja yarenge ze dhwamana usiku wa leo. Baanda yapvo, ngaridjo henda na ufanya échange yahe ze documents de projet, ikao ngizo harumwa le daho la ANACM, ushahidi wa wonesa ukana e mwananya ngumniko ze mamlaka. Baanda yapvo, ngaridjo dunga ha mwiso e discours de son excellence, Monsieur Biariti Tarmidhi, ikao ndo idjo henda na ubaya ye mahfal. Kwezi watukufu, pvatsina ulatsa wakati, narinikwe fatiha, nasi ngaridjo usoma Kul Huwallahu 11, ripveshe wafu wahatru ikao waka pvanu, warifarikishia, yaani nde mhuu wahatru Mohamed Shanfi, na ne mhuu wahatru Nasur Benali, na no wasaya ikao rika ndasi nao pvanu, Mwenyezi Mungu yadjo warehemu. الفاتحة على النبي وآله. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وواسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعلهم خيرا من دارهم واجعلهم في الجنة. آمين. Kwezi, ngaridjo para e mwananyasi Ali Abdallah yadje yarinike ha ushashi aya za Qur'an. فليتفضل harumwa eze micro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها. قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. شكرا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. Kwezi, pvatsina ulatsa wakati, ngamdjopara mhuu wangu, Commandant Mohamed Saadi Anzi, yadje yarinike mot de bienvenue yahe mahafali yanu. فليتفضل. حضرات السادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shikao sha tarehi she shuhuli, ntsini mwa uongozi wa wakizimbele wahe le daho linu, sha ho ntsini mwa wadjau tsena hifadhwi yahe ma directeurs généraux wayili, haswa le directeur yaka pvanu, mudiri yaka pvanu, ngudjo badili dhwamana leo. Na wadjau tsena ntsini mwa uongozi ne mahaba yahe wizara yahe misafara ya hawani no baharini, wanike sharafu ya uhima pvanu ha ndrongoo mbili, hundra ndraru, hata zidjo swili nne. Handani, nimushirieni mdjo mwema, rimbeshileni marahaba. Haukaya ha muda mfupvi, mdjibu e malaliko ikao rimfanyani, ili mdje mke pvanu mke mazahidi, mke nasi nanyi, rishirikiane ye hafla yi. Mfanye alama za mahaba, mfanye alama za midumango. Yo nde handani. Ya nkado ya pvili, ripveshele marahaba ye mudiri yaka pvanu ubadiliza mwana lelo, mwananyasi, mwananyanyi, zuki wanyu, Mshami Ibrahim Iswilahi. Mshami Ibrahim Iswilahi, ikao hadja pvanu yona muda utso mle, haonesa alama za ukaya yetsi fundi mwema bahi, sha hadja utsena yenge ka mnashioni, hadjo kaya mnashioni mwema. Hauka hindri, he daraja yini handza wao mimi naye, ntsina usubuti nambe mnashioni wahatru. Sha ngamdjamba ukaya hagwe mashishiyo, hatsaha owandru ikao ngwaona ye maarifa ya hufanya ze hazi za mbeha pvanu, wakenda ona ya wajiliye, wafanye hazi pvadzima ndawo naye, yapvo hafanya akili. Hauka lelo inu, ye mabaya yahundra pvanu, ye mihima ihundra pvanu ikao kedjahisa wala kedjabaki mishashi. Sha pvo, ranyise ze lawama, ranyise ze shukura, ndasi naye. Zo ni zadjiri pvanu. Yena akili, Mshami Ibrahim Iswilahi. Wedja pvanu haripara, harambia ukaya mimi tsila harumwa mva wa ilimu mradjina. Tsika udja harumwa mva wa ilimu mahsusu. Ikao ye ilimu iyo, omva uwo, wona kahari motsi, sha wona shiyengo. Haukaya omva wa ilimu tawa yahe jumuiya madaula. Makungumanyo mayili hondra mararu. Ledzima lohongwa OAC. Yaani, wo nde polisi wa heze aviation civile za hule mwengu. Ela sa lohongwa CAFAC. Iyo kongomano latsanganya zentsi 45 za hule mwengu wa Afrika. Ikao wandru wao ngwarangaliao ze ndrongoo rifanyao hayina usiku, neka karidja wambia, woruzisa, nenga mfanyao. Sababu hindri? Ndo hukaya, karina hudjuwa rifanye mbali wakati udjo rifaizisi, hauka ngasina mipango, ngasina barnamaji, rishirikianao ndasi nao. Yapvo, tsikandza mbe ukaya mihima wayihundra bo Mshami Ibrahim. Iyo tsi mihima ya hisa. Na yeye mwananyasi Abdillahi Abdu Mondoha, ngudjo irithi, ngadjo kamba nasi naye kamngwapvendze, na wadjo udja ngwadjo warengariye, rike harumwa emihima. Apvo nge, wo muda mtiti waka pvanu, hushindi hukingiya mabaya tso mashashi, hurantsi ya tso mashashi, hufanya zitrendwa zitso zishashi, wandru wa hazi ngodjo kama zahidi, ngodjo zamba maudu, wishiye, hau ngodjo zamba wandru wa djina, waishiye. Yo la pvili. Sha pvasa inu, ngamina wadjau tsena waswiya. Nambiye mwananyasi, directeur général ya ridjiliya pvanu leo, Abdillahi Abdu Mondoha. Ikao ngiyo hama, haka ulawa nda hambwani, yaho nda hadju. Sababu hindri? Ndo ukaya Abdillahi Abdu Mondoha, wo mndru wa homva wa ki transport aérien, wa homva wa heze misafara wa hawani, hauka yona ukomo, yeye ngena hifadhwi. Omahala Kongo haudja hunu, habale hifadhwi. Ukadja ndo na sisi, karishikana ndrongoo mbili nasi naye, ya aviation civile ya ASECNA. Ngari watundao, ngwaritundao. Na pvo nadja apvo, ngamdjo ukaya pvanu aviation civile, wo nde mdzadze, wo nde chef, wa hata magawa ne maundi, ne zenuni ziya uhau harumwa ntsi. Wo nde chef wa hayo. Ndzo nambe hindri, ngamwandzo nambe ukaya, yeye nde udjo yamba, ye nde ambiye aviation, ye nde ambiye ASECNA, haukaya wo mpango wa kantsi ro, yawanike mipaka hunu, mipaka djau, na iyo tsi ndrongoo djukao zitunga, sha zo zifanyiwa, randzi Dakar, mahala ikao, ndo pvalo ze biro nkuu zahe ASECNA. Sha wadjau tsena, ye aéroport yahatru. Uka pvanu harumwa lugha ya kawaida rishao, no midji. Aviation civile. Aviation civile kwadjafanya djau. Aviation civile kwadjasisa, aviation civile kwadjaheza, ikambuda na ndjeni na zitsangu ridorema. Pvanu ngau madaho dzima ha mararu. ngasina aviation civile, ngasina aéroport, ngasina première assistance, ngasina ASECNA, ngamtsidjuwa za wa Orange. Wao wandru wao piya, ngwao hari yaheze kufuru. Aya, jitihadi ya uka zero. Sha ngapvo mndru, ngamredjei ukaya aviation civile. Wo nde mingoni mwa wandru ikao ndo waendeleao na hutunda ze ndrongoo ikao zilazimu zifanyihe na utowa nkosa, djo kaya ngizo na ghadhabu. Yapvo, ha utimizi, ngaripvesheyao marahaba omdji hanyu pvanu. Na hwambiya mwananyasi Abdillah Abdu Mondo, ukaya eka Ibrahima Iswilahi Mshami, hamba ukaya owandru ikao ngwao hunu mvo wa ilimu, ikao yahaka udjo ngariye, wake pvadzima fanya zida, wewe ngapvo ikao ngozidjuo, uzifahu, nasi ngarizidjuao. Sha, ngaridjo hamba ukaya, harumwa kalima ikao sirishiya Qur'ani, yamba ukaya, وفوق كل ذي علم عليم. Apvo nge apvo wewe, ngawe ne bahati ya ukaya, ngawe ubala ilimu hudja pvanu, hudja huparisa walimu, haina mndru ngudjongoze mwananya. Ngarihubushiriyao mdjo mwema, nguna djaaliye ufanye djumwa izo Mshami Ibrahima yafanya, na uhambiya ukaya sisi, ho jimli, na wanu rohazi waheze biro, na haina mndru ko mundru pvanu, nge tayari, yatsanganye nda nawe, ya ufanye hazi, harumwa ze amri zaho, ya huakompanye, mdungane, ya hudja harumwa ze amri zaho, na hindru djwa. Allah wa rahmatuhu wa barakatuh. Shukran, mwanama mhuu wangu, référence yahe ntsi yahatru, Komori, commandant Anzi. Apvo nge, apvasa inu ngaridjo para mtukufu wahatru, hafidhahullah, directeur général sortant, hauka ngubaki hunu dahoni yadje harifai, hauka ngaridjo subutiriza mbeo haukaya harifai. Ngarengo shwabaha shinu ronese pvanu haukaya, weye nde directeur yadja pvanu, ikao hahantsi mishindzi, harumwa le tipi météo, haukaya hamba ukaya, haina dhwamana za husu météo, na zinikiwa e météo, juzi pvanu, hende na utakabadhisha e météo, inu rambao représentant permanent yahe OMM, iyo c'est une première, harumwa le daho linu, apvo nge yo wadjibu ridje pvanu rizishukuriye leo, haukaya izo ndjema zo hamba utrengweni. Kwezi mtukufu wahatru, directeur général, tafadhal, udje utekeleze e makalima ikao ngadjo dungana ne mahafali yahatru yanu. Amma kabla raha ridja mnika mrongowe yarongowe, hama nde namna razonesa harumwa e barnamaj, e personnel yahe le daho la ANACM en général, watsawa harumwa muda mshashi pvanu, wadje wamremete attestation ha zila juhudi ikao hazifanya harumwa le daho la ANACM. Naam, tafadhal, kwezi. Kwezi, waheze habari za ndani, Mahmoud Fakridine Mradabi, ikao hadja na utukuza e hafla ni tukufu yahatru inu. Apvasa inu ngarendao na ufanya e remise yahe ushahidi wahe personnel, ha zila juhudi ikao e dhwamana hatru ikao ngasi pvanu ndasi naye, haka uzifanya, apvo nge ridjomea wandru warenge mafoto, ha ushahidi, hauka itarehi ndo hakimu. فليتفضل. Adzina nyi tukufu lahe personnel ya ANACM, tsihimi pvanu, nitowe mdayi unu, mtukufu wahatru directeur général, DGI wa yaroha sortant. Apvaha yalo actuellement DGA, haukaya harifanyia ndjema, ndjema zindji, rimremercie, hama nde heli yo mdayi wa remercie, eze ndjema zindji yafanya umfayi, irike ndasi naye pvanu naye, muda mwindji, amrengesha bashini tsena, niambie directeur, nouveau directeur général, ukaya yadunge omfano wahe mwananya yafanye zindji, hama ndeli yafanya, ngarimshukuriyao, marahaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi mtukufu ministre wahatru, ministre wahe transport, mtukufu Bi Arifi Talami Silmi. Kwezi mtukufu ministre de l'Intérieur. Kwezi mtukufu directeur wa nyumeni, mwanama mtukufu Abdallah Abdou Mundru. Kwezi mtukufu représentant wa ASECNA. Mwanama mtukufu directeur wa commerce. Mwanama mtukufu directeur wa sécurité. Ma secrétaires généraux watukufu mlio pvanu, watukufu mbali na mbali, heze daraja no utukufu Mwenyezi Mungu yamnikani, watukufu personnel ndjema yahe le daho la ANACM, tengwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsihundru utukufu usiku wa leo yinu ne shabaha shema sha ukaya nihime pvanu ri organiser ye hafla yinu. Hafla ikao ngiyo na maha mindji, kedja shinda yamkinishiha, yafanyishiha ho dahoni hunu. Apvenge yinu bahati nkuu yahangu, ukaya usiku wa leo yinu, baada ya tsirihwa ze dhwamana ha muda, nzibadili leo ndami na ye mwanama commandant Abdou Mondroha Abdallah. Sha kabla ya humtekelezizia ye maferesho mema yahangu, ngamdjo humruhusu tengwe djitukufu, ntekeleze ze fikra au ye hommage yahe mwanama yapvira pvanu, almarhum Nassir Ben Ali, Mwenyezi Mungu ngudjo mkailia makazi mema harumwa ye Jannatul Firdaus. Ho wema, ne ze dhwamana ndziro yazendelea ho dahoni hunu, harumwa wakati yaka pvanu. Nassir Ben Ali, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, ndaye no wananya wapvira pvanu, walio iyo. Made mwananyasi Kombo, harwawa mzo mdziro, haishiliana ha wema, ndaye na ye personnel. Hahantsi souvenir inoubliable harumwa ze roho zaho wanadamu walo dahoni hunu. Ama wo mbiro ki hafla wahe madhwamana wao waritria pvanu, ufanya hama le daho linu, daho dziro la uka eka mdru avumbuliwalo, mbwese mdru yatawe. Sha leo ye hafla yinu, ngeonesa ukaya ye page iyo ikauha, Mwenyezi Mungu hadje, ngudjaaliya ini dhwamana utoka pvanu, yabadili ze dhwamana, ndaye na mwananya, ye makati yadjao yao, insha Allah. Apvenge amrenge ye furswa yinu, nibushiriye mdjo mwema wahe mwanama mtukufu, commandant Abdou Mondroha Abdallah, he sharafa ye raisi wa daula, Azali Assoumani, yamnikao yadje adirige le daho linu. Utukufu waho, Karibu, daho djitukufu, lendza wandru wa hazi, wema, wa uhishimu mwanadamu, wa uhishimu shefu wahao, ikao ini wakati udjo wapara mdje mfanye hazi, wakati nda wo wo, ha ushahidi wa komanda, anzi ulo ya. Pvanu tsikasi wahi tsifanya discours ya shizungu. Kwa wandru wadjulu pvanu pia ngwadjo ukaya mi fundi wa kizungu. Sha hena mna nahura letengwe, ne zenkadi na ndziha pvanu 20. Tsioneke kasi ndo zisoma letengwe ngalidjo tabi. Apvenge tsono kaya kairi msofupvisa. Ndenge baadhwi ya kalima ili ntsitabishe letengwe. Hama nde namna zatekelezwa pvanu, wana mamundu wanu. Ho wakati mfupvi nadja pvanu, zihundru ndrongoo zindji za lazimu zifanyishihe, ngapvo izo nashinda nafanya, ngapvo zihulinda wapvahayi. Ama ngapvo nafanya pvo ikao zibakisha harumwa ze roho zahe personnel. Yo ra mndru handza ra kadjandza zifanyishihe. Harumwa emezi minane, narihwa le daho linu, ijukumu ya le daho linu. Zihentsiza un plus harumwa ze compte za hayina mdzima wahe le personnel yahe le daho linu. Harumwa emezi minane yi, tsifanya avancement mbili harumwa ye personnel. Tsidja tsihundru uka le daho linu ni daho la lazimu lihundrane na ilmu. Na izo pvangu tsi faciliter, tsi encourager, tsi saidiya ha wema, ema expert, ema inspecteur wahe le daho linu, warohe hayina wakati wende pvondze, wende waendjeze maarifa, warudi waredjei. Ze ndrongoo izo ika pvadja msafara waho wandru wao, mi tsitsheshe, mi tsika uhahula, mi tsika uhahula wakaya omvuko wahe le daho linu, ndeka ema expert, ma inspecteur, warenge ilmu pvondze wabaliya wadja. Tsendelea na u organiser atelier de formation ya renforcement yahe capacité yahe personnel yahe le daho linu. Wandru wadjo zitolea ushahidi sina miwani. Iyo ndo wonesa edjirma ya lazimu ikane le daho linu. Daho linu ngilo na wandru wendji, sha libakiya e qualité technique de base ya lazimu ikane hayina mdzima ndawo. Iyo nde mana nakubali hayina wakati ze département mbali na mbali wadjana ukaya ngarandzo rifanye atelier fulani, ngarandzo rifanye ndrongoo fulani, na tsuparo redjei dingoni, sho wakati ndawo wo kazi nafasi ngizo, bismillah, ze ndrongoo zi usoni ziani. Tsidja pvanu wadjau, tsihundru régularité de salaire. Tsi sana hayina wakati, bal de le 25 la hayina mwezi, mi utekeleza omshahara waho wandru wazazwa. Sha iyo bo mwanama commandant, utsitse hamu. Utsitse hamu, basi huréservéa compte ilo solide, ikao immédiatement ngodjo lipva mshahara waho wandru. Tsi bahi, ngodjo lipva usaze udje wandisize omwezi udjao. Apvenge ntsusa hanke mle. Sha yende wondo miya mwema na uwala ho dahoni hunu, ikao ina mndru, etsomba ke mndru ndawe, e mndru ndawe. Ngodjo leva mafema mayao. Ngodjo leva mafema mayao. Hauka mi pvanda mi naho, ze jitihadi, nakauzifanya, ne tsukufinyazo, hata le daho linu, lirenge sura ya lazimu irenge, insha Allah. Abe nge ntsutsaha nke mle haku. Ngamhubushiriyo mdjo mwema, na hazi ndjema, na wayini wakati wikao ngodjo para ye personnel ini mfanye hazi, ngodjo rihundra tayari, rihunike ini ushitsahao, mdjo mwema, bahati ndjema, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Kwezi, ngamdjotsaha wana wadzadze hatru, hauka yo anda ripuliye zigelegele shefu wahatru, hala makalima ikao, na zila ndjema ikao hafanyile daula ANACM. Na mwonese kako ligani pvanu, kozi. Shukran. Kwezi, ngamdjonesa ukaya eshuhuli inu itukuziwa no watukufu wa ile daho linu, minhum, nde mhuu watru, ancien directeur général adjoint, Mohamed Yahya Ahmed, udjulihano ha ismu ya Peki. Kawa hasara waswili wo trengoni hunu. Amma al-an, ngaridjo enda na upara, hama nde namna mzidjuwao, nde bwana harusi wahe mahafali yanu, na nde mhuu watru Abdu Mondoha Abdallah, Mnyezi Mungu yadjo mondoha nele daho linu, yadje yafanye djumwa izo ikao e mwananya Ibrahima Mshami yazifanya, falyatafaddal mashkur. Kwezi, ngaridjo enda na ufanya ushahidi wahe passation de yonao, mwananya Ibrahima Mshami, ngondo na unika harumwa ushahidi wahatru, e mwananya mtukufu Abdallah Abdu Mondoha, e jukumu yahe le daho la ANACM, na humdhwaminisha, wo Mnyezi Mungu yadjo humwafikisha harumwa ze dhwamana zinu, maudu ridje rifurahi ho ujimlifu wahatru sontsi pia, wabillahi tawfik. Bismillahir Rahmanir Rahim. De prime abord, je présente mes excuses parce que je dois donner mon allocution en langue étrangère, du fait que il y a parmi nous des expatriés qui ne comprennent pas encore la langue comorienne. Excellence, Monsieur le ministre des Transports aériens et maritimes, Excellence, Monsieur le ministre de l'Intérieur, Monsieur le député de la région de Ngongwe, Monsieur le directeur COSEP, le colonel Rafik, Monsieur le directeur de Comores Assistance, Monsieur le représentant de la SECNA auprès de l'Union des Comores, Monsieur le maire de Ngongwe, distingués invités en vos rangs et qualités respectifs, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais, à l'entame de mon propos, vous saluer et vous remercier pour l'amitié et l'honneur que vous me faites en rehaussant de votre présence à cette cérémonie de passation de service. Je mesure le poids de la responsabilité et la gravité de la charge qui m'incombe désormais, mais qu'il me soit permis de rendre grâce à Allah Tout-Puissant, le maître des destins, et d'exprimer ma gratitude au chef de l'État, son Excellence Azali Assoumani, pour la confiance qu'il m'a accordée en me confiant cette mission de grande importance. Avant tout, permettez-moi de rendre hommage à Feu Nassir Ben Ali, qui, sous sa direction, l'ANACM a connu des avancées significatives et une stabilité qui ont posé des bases solides sur lesquelles nous continuerons à bâtir. J'exprime mes sincères remerciements au directeur général adjoint assurant l'intérim, Monsieur Ibrahim Chami, pour son dévouement et son leadership exemplaire. Chers frères et sœurs de l'ANACM, j'ai une petite question à vous poser. Croyez-vous que vous êtes comorien ? D'accord. Je vais vous dire que il n'y aura jamais, jamais un ange venu du ciel pour bâtir notre pays. Donc la solution n'est pas magique, c'est très simple. Travaillons dans l'unité pour construire ce pays, pour que ce pays soit émergent à l'horizon 2030, comme l'a prôné le président, son Excellence Azali Assoumani. L'aviation civile est un secteur primordial et crucial pour le développement économique et social de notre pays. À ce titre, il est impératif de mettre en place une gestion totale et efficace de notre espace aérien. Cette gestion comprendra des améliorations technologiques, l'optimisation des procédures de contrôle aérien et la mise en œuvre des systèmes de gestion de la sécurité. Nous devons également répondre aux recommandations issues des différents audits et inspections de l'Organisation de l'Aviation Civile Internationale, l'OACI. À cette fin, nous mettrons en place un plan d'action collectif pour combler les écarts identifiés et assurer une conformité totale avec les standards internationaux. Notre objectif est clair : renforcer la sécurité, la sûreté et l'efficacité de nos opérations aéronautiques. Il est également essentiel d'établir des procédures rigoureuses pour homologuer les centres de formation aéronautique. Cela permettra de délivrer des agréments et des licences au personnel aéronautique, garantissant ainsi des niveaux élevés de compétences et de professionnalisme. Nous nous concentrerons particulièrement sur les audits et inspections au sein des exploitants, notamment chez les fournisseurs de la navigation aérienne, afin d'assurer une meilleure gestion de la sécurité. Je suis conscient des défis qui nous attendent, mais je suis également confiant dans notre capacité collective à les relever. Ensemble, avec votre soutien et votre collaboration, nous ferons de l'ANACM une agence encore plus performante et respectée. Je vous remercie pour votre attention et votre engagement continu envers l'excellence de l'aviation civile internationale. Vive l'Union des Comores dans l'unité, la paix et la stabilité. Vive l'ANACM. God bless the Comoros. Shukran. Kwezi watukufu, apvasa inu, hama nde namna raishiya e discours yahe mtukufu wahatru, directeur général wahe le daho la ANACM, Abdullahi Abdu Modoha, Mwenyezi Mungu yadjo humwafikisha ne ze dhwamana zinu, karina ulatsa wakati, ngaridjo enda na upara e mze wahe le daho na nde ministre des Transports Maritimes et Aériens, mtukufu wahatru, Son Excellence Bi Arifi Tarmidhi, yadje yarongole e ministère, yarongole e le daho, yatekeleze ne makalima ikao ngafanyao ne misafara ya hawani na ne misafara ya baharini ikao ngiyo harumwa e jukumu yahe. فليتفضل حفظه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. Handani waziri wa ze habari za ndani pvanu, ngero nao Colonel Rafiki pvanu, ngopvona tafswiri ikao madame pvanu nguzidjuo, uka directeur alawa pvanu rikana barnamaji. Barnamaji iyo hususwan nde hifadhwi ya imisafara ya hawani. Karashinda ratiya ndziani ha ndrongoo nyengi za na dhwamana za kahadju. Yelao, adhwaminisha mndru hayi kawe mdjeni harumwa daho linu, ngefikiri uka Mnyezi Mungu aritolele swawabu, aripve na shabaha riendelee usoni harumwa ye barnamaji yahatru. Nirongowe kalima nshashi, hauka ngamdjuwao uka meso, insha Allah, Ngerindao rasinindie ukande, karitsi badili ukande. Ngerindao rasinindie ukande, ya uka rais wa idaula, akaya ndo udjo arenge zamu tsena, harumwa ye maha mitsanu yadjao. Iyo tu yomba rakubaliwa yo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka watukufu. Sontsi pia rilio pvanu ngeridjuwa uka imuhu wa idaula ngerina barnamaji ya uka nge lazimu tsoni ntsi yatru ibasauhe, yendelee usoni, udju, hata ipvire zintsi ikao rizianidiu harumwa ikao zitangulia. Apvo sho shabaha na iyo dua. Sontsi pia riomba ho. Nasi shabaha isho, ritsosi zingaria. Alimradi, mtukufu mwanama Fakri, député, colonel, directeur, commandant, ikao kalima zangu tsoka nshashi, yauka urikaribisha pvanu ripvoshe marahaba. Sontsi pia. Uriongoza harumwa zifalki za daho linu na zidhwamana zayo, marahaba mendji. Iyo tsu yengedza, be alimradi iyo ndrongoo muhimu. Iyo ndrongoo muhimu, hauka sontsi pia radja pvanu, shinu shabaha, konga ngeribadili, we karisi badili. Be ngeritsahao, ridungo elewa, zidhwamana zinu. Wanu wontsi, kapvatsi mdjeni. Nde namna directeur Mshamaza, nde namna directeur Mondo hazirongowa, yauka wanu wana wa Komori. Zo dhwamana zahao. Dhwamana zahao za kweli, na wasi ngeri hentsu yauka baanda ikao zilio dhwamana zahao za kweli, iyo alawa na iyo angiyao watsosaidiana. Washinde waendese usoni zaidi. Hauka intsi nge huwao, na zindrongoo nge zindao na uengedza. Barnamaji ikao yakatulwa ndziani harumwa mezi mishashi pvanu na directeur alawa, yo barnamaji ikao consistant. Laukana, kansifu mbapvi, ukamtsika ministre pvale, afanya eshe. Jaka. Sha ngeromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauka uwo wadja atsokaza udjuu wa bawa. Wala pvusike uyivu. Ngupvuko msaidiana. Ndrongoo yoka idhwamana zinu zahatru sontsi pia wa Komori, wala pvusike huzuni. Zinu za ungia na ulawa, hata wasi kao meso, karisujua, marutokao, karinoka, ajitsi unge pvanu. Be alimradi. Rikubali yauka inamna. Hauka kula adjo hudja Mkomori, kula adjo hudja, lazima atsofanya ndiza wa Komori watsahao. Apvo kapvatsi tabu, kapvatsi mushkili pvande uwo. Rirongowe tsena ukamba, tsena tsidjibiwa uka, wandru wakentsi hule wontsi pia, amuono zisura, amuono inamna wafurahi, wana mbapvi mwatoramo, mana zo kweli wakorema kotsi ya uka zindrongoo zikonda ndro, basi zisonda ndro na mwando. Apvo zadunga apvo, risiletse, hauka lazima ngupvuna mbantibe ilio mahala ho, lazima shonora ingalie. Na wasi ngeri na wadjeni ikao walio aéroport arilindao. Rimwambieni uka ridjibiwa na namna zindrongoo zinu zapvira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran, Son Excellence, Ministre Biarifi Tarmidhi, ni makalima ikao hudja huya. Amma al-an, ngarudjo enda na ubaya ye mahafali yahatru yanu. Amma kabla ya ubaya ye mahafali, ndo wonesa namna protocole ya hantsi, ngarudjo unikiwa ye fatiha, pvwadzima na mze wahatru, mze wahatru wahe le daho, ikao ngamdjo mwambia yatsengelee hunu. Baanda yapvo, ngaridjo rikaribisiwa, harumwa, rikaribisiwa, ngaridjo karibisiwa yapvo harumwa e salle de conférence, rende na utabaruku ha ukhafifu. Haizo, ndo meya, le tengwe, ri haila adabu yahe le daho, ristehi wadjeni kaudwa ridjilia, kabla wadjuhe ngesa iyo ridje riwadunge, pvwadzima ne mtukufu hatru, Son Excellence, Ministre Biaisha Tarmidhi. فليتفضل. الفاتحة على النبي وآله. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات يا قاضي الحاجات، ويا كافي المهمات، ويا دافع البليات، ويا حل المشكلات. أغثنا يا إلهي إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kwezi, tsambilwa nitekeleze ukaya commission yakahendesa mahafali yanu, wende na ushukurilwa ni madhwamana ikao, owaini ikao ndo wakao ufanyiliwa ye shughuli inu, apvo nge tsambilwa nizitekeleze, sha tsika tsidiwaza, apvo tsika utsahiswa mahayo nizivumbwe pvanu, hauka ye commission ifanya hazi ikao, ngarishukuriao mbali namna mzionao, apvo.